हाय गाइस, मैं हूँ नेहा और आज हम देख रहे हैं एक्रेलिक नेल एक्सटेंशंस क्विक एंड बहुत इजी। तो लेट्स स्टार्ट विद द प्रोसेस। तो टुडे वी आर यूजिंग दिस green color, this beautiful green gel polish, and we are using the next black color, the black, and we are using all the glitters जो अच्छे लगेंगे वो glitters हम choose करेंगे, and then we gonna use this fake tips with TikTok tips। तो चलो देखते हैं how will it come and कैसा होता है। Let's start।